Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 53 kaw na 56 hta na rai nga ai. Ya shanhte wora hkran de rap ai hpang, Genesaret de du ma ai. Dai yang e, hkali dun da ma ai. Shanhte hkali kaw nna pru wa ai hte, shawa masha ni shi hpe chye yu kau ma ai. Shanhte gaw grup yin mare kahtawng ni hkan kahkrang hkawm nna, shi nga ai shara shagu de machyi masha ni hpe panep hta hpai sa da ma ai. Shi shang wa ai gara mare kahtawng, gara buga hta rai tim, masha ni gaw machyi masha ni hpe mare htingwan e hpai tawn da ma ai. Shi a hpun palawng ban byau hpe ahtawk lu na lam ahkang hpyi nem ma ai. Dai hpe ahtawk hkra la lu ai ni yawng gaw mai tsai lu ma ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu Genesaret mare de du ai shaloi, masha wunawng wuwa, shara shagu na machyi makaw ai masha law law hpe Madu Yesu hpang de woi sa ma ai. Machyi ai masha ni Yesu a palawng matu hpe ahtawk hkra ai hte pyi mai tsai mat ma ai. Madu Yesu mung shi hpang de ndai zawn sa wa ai ni hpe tsawra matsan dum ai myit hte shamai shatsai ya nga ai. Anhte hta mung, machyi makaw ai lam amyu myu nga ga ai. Hkumhkrang a machyi ai lam, wenyi a gawng kya ai lam ni rai nga ai. Anhte a nma ni, yak hkak ai lam ni, gawng kya ai lam ni hpe Yesu hpang de la sa nna, shamai shatsai hkam la na ahkyak nga ai. Yesu hpang de kamsham myit kaba hte sit shang na ahkyak nga ai. Kamsham myit kaba hte sit shang ai ni yawng gaw, Yesu kaw na kaman lila hte wa ra ai ni langai mi pyi n nga ga ai. Yesu hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, mai kaja ai prat de galai shai mat ai ni chyu rai nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte hkum ngau shagu hta ru yak kyin dut ai lam ni law law nga ga ai, machyi makaw ai lam ni nga ga ai. Dai yak hkak ai lam ni, machyi makaw hkrum ai lam ni hpe Yesu hpang de sa nna, tsi tsi hkam la ai rai yang, mai kaja ai chyeju ni law law anhte hkam la lu na re.